Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín niki ehón Arkanor bútore Rohingya koumor hálot solir ar duniyai thíyar torfóttun ínorore ham gorír buli hoiyóre Rohingya koumore acá dedde, ínor dá Mog bagir Rohingya koumor uore zulum ottacari aró barái diyé de, ínor babote hoiyum buli acá gorír. Aijja 30 tarík August 2024. Foila sátot ziín niki Mongdó mari Mog bagiye kobza goríbolla buli hoi, zibá niki larái gorér buli hoi, nathok gorí tará Mogor dá Rohingya koumore ziín niki hámla ókkol gorér, héçe Mog basi zargói, Rohingya ókkol beca beci zulum ottacari ókkol ar Rohingya koumore farattún niyoliyóre héndilla ek farar mare ek din dui din héndilla gorí rakí Rohingya koumore héndilla din bodin sensar ar héçe bútore sai saiyóre militari goille buli hoi, ziín tabbe ókkol 10-15 zon Mongdó thaunor mare zimma diyé, itarar torfóttun héndilla dóri ainto hoilé bañdí loi zai, héndilla zulum ottacari ókkol beca beci gorér. Ar ziyán Mongdó mare cúde basi asé de, ziyán niki Neja Zong ye Thei Thekkuwe zibá niki 5 lombor asé, Nakaka 5 buli hoó, yían baade ar oinno ek házar dá gáñthi nai, yían mari, ziín niki militari kaunsil asé, itarar torfóttun helikoptar loiyóre, jet plane loiyóre, beca beci fors ókkol aner, ar 24 taríkot tulotiyóre héndilla militari kaunsile fors ókkol aníyore goto hailla foóru héndilla beca beci Mog bagire plane loiyóre hámla ókkol goijjé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki helikoptar asé, baade jet plane asé, iín loiyóre sai saiyóre tarár target ziín ziín niki asé, iínor mare dhoóñr dhoóñr bom ókkol mar zoriya héndilla meridda haber buli hoi Rohingya ókkole hoódde yíanor yó zana zar. Ar beca beci átiyar ókkol héndilla aner, ar ziín niki nevi ókkol asé, itarattún ó sai saiyóre thiki thiki drone loiyóre hámla ókkol gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla Rohingya ókkol gór sára bari sára ói giyé goi, héndilla ziín niki Mongdór uttore larái nai de zaga híinor mare Rohingya ókkol dol óiye, dol ónor baade ehá Rohingya ziín niki asé, itarare farar ziín niki zimmadar ókkol asé, itarare áta dola gorá baiyóre Mog bagiye héndilla shooting site buli hoiyóre zibá niki yar age militari kaunsilor torfóttun nas gáiye goittó ibare ehón Mog bagiye yó cúru goijjé, zendilla tará shooting site goríyore zulum ottacari ókkol goittó torika ibare Mog bagiye yó cúru goijjé de yíanore zana giyé, ziyán niki Mongdór uttore Cólega buli hoiyóre asé, yíanor mare ziín niki gór sára bari sára óiye de Rohingya asé, itarare farar zibá niki óice asé, itare áta Dhaka baiyóre héndilla shooting site buli hoiyóre nam di, ziín Mog bagi ókkol asé, ítara family só héndilla indu saran dóra baiyóre, foto mari mariyóre Mog bagiye loi giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar héçe bútore bútore, tuáñrar bútore ARSA asé né, baade Mog bagi asé né, ar héndilla Mog bagire tuáñra saport goró né, Mog bagiye hókumot goré de iín ma tuáñra razi né, iínor babote héndilla vidiyo ókkol loi giyé goi, baade Arkanor bútore Mongdór mare tuáñrare Mog bagiye modot gorér, héndilla hoi hoiyóre vidiyo ókkol loiyé, ar ziín niki tuáñrare zulum gorér de Mog bagiye no, ziín militari kaunsil ar militari mare fúañti mili ziín niki átiyar dóijje de ókkol asé, itarar torfóttun goijjé de yían tuáñra ekrar goró né, ói añára gorír buli hoi héndilla vidiyo ókkol Rohingya koumottún loi giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ódode Mog bagir torfóttun hoódde, ziín niki átiyar ókkol asé híin Nakaka 5 mare zoma gorédde gorér, ziín niki héndilla kemikol bom ókkol asé, iínor yó mari, héndilla biyari ma bani zaibolla, héndilla lacár ói zaibolla, militari kaunsilor torfóttun kucíc gorér, ziín niki kemikol bom ókkol asé, iín loiyóre Mog bagire hámla ókkol gorér hoódde yíanor yó Mog bagir torfóttun 29 tarikká elan goijjé dé yiánoré yó zana giyé. Ar ziyán niki Mongdo thon asé, yiánoré military councilor átottún no zaibólla buliyóre tarár torfóttún kucíc gorér. Ar éçe fuáñti fuáñti Mogoré no mailleyó Ruáingga ókkolor farar ziín niki gór ókkol asé, iínoré sáf gorí borbad gorí félaidde, yiánor yó dak asé. Ar héndilla Arkanor mazé zedún niki Mog bagir loi taalukat asé de NGO ókkol, organization ókkol, media ókkol, baade ítarar loi taalukat asé, ítarar loi modot gorér, ar ítararé héndilla hotábattára hoór, héndilla hoóiyoré decór héndilla cántire borbad dibolla kucíc gorédde, ziín niki pablik ókkol asé, ítarar bútore dor foida goríbolla kucíc gorér, ar hókumot báñgi félaibolla kucíc gorédde, íinoré sai sitiyoré héndilla lúnso gorér, baade héndilla information ókkol baáre félar, ar dómki ókkol der, ziín niki social media post ókkol asé, íinoré dhoilla bodhoilla torika loiyoré héndilla niyalai sáza dibolla buliyoré military councilor torfóttun héndilla ziín niki Arkanor hókumot asé, ítarar torfóttun kucíc gorér buli hoiyoré military councilor torfóttun hoódde yiánoré dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara zendilla óuk goi tarár moksód fura goríbolla zoldittú zoldi Arkanoré furafur kobza goijjá ói zaibou goi buli hoiyoré Mog bagir torfóttun hoódde yiánoré yó zana zar. Ar ziyán niki Ratidong town asé, yiánoré kobza goilleyó, yiántu torof ziyán niki Aikkaf asé, yiánor uzu zaiyóre hámla goríbar hé dhore ziín niki military council ókkol asé, hítara Meyú doriya ziyán niki asé, yiánottú táiyoré jaáñs ókkol tíyai táikke de hítara Ratidong town ziyán niki asé, yiánor 6 inci ziyán niki fara asé, yiánor mazé dhoóñr átiyar uggúa nevir torfóttun maranor zoriya tin zon pablik mori giyé goi, ar só zon foijjonto zohóm óiye hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Ar hámla goijjé de híin goto hailla 11 baze farar mazé uggúa dhoóñr átiyar foijjé, ar farailla tin zon moijjé, ar só zon zohóm óiye, ar nevi ziín niki asé hítarar torfóttun farattún zoma óiyoré Mog bagi ókkol Aikkafor híkka zaiyóre hámla gorí no fare fán, héndilla hálor mazé, doriyar mazé, sairó dhakottún military councile nevi loiyoré héndilla fara ókkol der, ar andecá lage de híinor mazé hámla ókkol gorér buli hoiyoré yó, héndilla military councilor ulda ziín niki siyasi party ókkol asé, ítarar torfóttun elan gorédde yiánor yó zana za. Ar héndilla Mog bagiye Ruáingga koumor uore sai saiyoré zulum gorér, Ruáingga koume ziín niki bada dina cisbis ókkol asé, iín odda hárai fela foijjé, ar Mongdo, Butidong, ziín niki Ruáingga ókkol tuáñgor accíl, ítarar maldol ziín niki asé, iínoré Mog bagiye lut gorí felaiyé, taráre ar zonottún muhtaj bonai fán héndilla hálot banai felaiyé. Héçe yó kessú Ruáingga ókkole Mog bagiye gorédde híin kom óiye, eén hoiyoré yó elan gorédde yiánoré dahá zar. Ar ziín niki Bangladecór mazé Ruáingga ókkol asé, hítarar hálot odda, ar Bormar bútore asé de hítarar hálot mutabek saiyoré duniyar expert ókkole hoódde, Ruáingga koume yiántu hoek bosóror bútore duibar foijjonto genocide háiye, ar Bangladecót 10 lakor uore Ruáingga asé de hítara wafes zaibar héndilla acá dahá no zar. Aró Mogor torfóttun hoódde Ruáingga ziín Bangladecót asé hítara 100 bosór foijjonto aibar héndilla rasta nái buli hoiyoré, héndilla Ruáingga ókkol Arkanor bútore asé de ítarare dómki diyoré hoór, tuáñra zodi faró dóiti gile, tuáñra aijjé bedamma ókkol, tuáñra arekbar wafes aibó de híyan acá no goijjó. Eçé zodi duk tokolif gorí tái faró dóiti gile, hom az hom añára zendilla hoi endilla gorí soló dóiti gile, tuáñrare rahám goríyoré no mariyó, héen hoiyoré yó dómki ókkol dedde yiánoré yó dahá za. Ar endilla Ruáingga koumor uore genocide soledde, ibá mani duniyar torfóttun honókkada sóiyi action loi faredde yiánoré yó dahá no zar. Ar duniyar kanun mutabek loileyó, ziín niki duniyar torfóttun kucíc goilleyó, veto wala dec asé de, itará iínor muk báñgi diyoré honókkada Bormar hélaf action lonottún aró nakamiyab ói zargói. Aró hítara veto wala dece hoódde, iín decór bútoror fozzat, decór bútore faisala gorí faribó, duniyattún iínor mare théng golai donnan zorurot nái, hána finar modot gorá foredde óite gile, tarár turu héndilla modot gorí faribá, iíno tará razi óile. Héndilla hálotor mare duniyar justice system or mazé Rohingya koumor mamela solileyó hín cúde bana zubanor uore hoódde, practically honókkada hamodde dahá no zar. Ar de niki Tun Myat Naing baade Min Aung Hlaing tarár torfóttun Rohingya koumore order diyóre zulum gorá baade hínot duniyar torfóttun action loibo hoileyó honókkada Rohingya ókkole hínor mazé faida fadde dahá no zar. Ar duniyar torfóttun endilla action loileyó ene Rohingya ókkol wafes Bormar mazé zai no faribó. Ar Arkanor mazé endilla Rohingya koumottúno bol cókti taar dói gile Rohingya koumore zulum goittí 10 bar báfibo. Yiánolla Rohingya koumottún ham gorá foribó de gile mili zuliyóre Rohingya koumore hefazot goríbolla entezam gorón nan hár uggúa Rohingyar first priority ówa foribó buli hoiyóre yó Rohingya ókkole hoódde yiánore dahá zar. Ar héndilla goittí Rohingya ezzone goré de yiánore golot no dóriyóre, yiánor mazé golot óileyó bútottu táiyore yiánore yián golti óiye, yiánore endilla gorí goille gom óibo, en hoiyóre zodi báfe dói gile koumiyoti hamore muntu diyóre nizor bútore ducmoni zin asé inore hótom goríyore Rohingya koumolla ham goré dói gile Rohingya koum kamiyab óibo. Ar duniyattúno modot gorónor mazé ekkada rasta dekíbo, hon rasta loiyóre Rohingya koumore modot goríyon de. Yá Rohingya koumore duniyaye modot goittó saile endilla eddagottún uggúa uggúa organization zai añáráre tai goró, añáráre loi goró, endilla hoó ammare, itare kessú, itare kessú diya ammare, tará rasta hossa furaiyóre Rohingya koume kessú no fa. Yiánolla buliyóre Rohingya koumottún ettefakot dói gile, zin niki Rohingya biyari asé, itara hái no faribó, zorurotmon zen tara asé, itara faibo buli añára endilla acá gorí. Ar Rohingya koume ek báiye loi ek báiye zin niki fozzat ókkol gorór, inore hótom goríba buli yó acá gorí. Ar zin niki Rohingyar mamelar babote hás goríyore emergency hána finar modot ókkol goríbolla endilla OIC r boithok uggúa zibá niki 50 lomboror boithok asé, híba Cameroon dec ziyán niki asé, yíanor rajdán Yaoundé ziyán niki asé, yíanor mazé 29 tarík August 2024 or din lotiyóre cúru óiye de yíanor yó zana giyé. Ar mocora híbar mazé hás goríyore endilla hána finar modot ókkol ar gorif asé de dec hínor mazé musolman báiyain zin niki asé, itarar uore technically ar hána fina loiyóre modot goríbolla cúrur mocora mazé endilla hoiyé. Hás goríyore Folostinor dá Rohingyar mamelar babote hás gorí tará kucíc gorí zaibo ar mamela hínore hól goríbolla. Ar duniyait ammare zedún niki musolmanor uore dórmore muntu rakíyore endilla fozzat goríbolla, noforoti hotá ókkol hoibolla, ar héndilla tarár zin niki rosom ókkol asé, inore yó kaim rakíbolla buliyóre endilla tará mocora ókkol goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar OIC Secretary General Hussein Bahrain Toha hoódde ibár torfottún héndilla cúrur hotá mazé duniyait ammare asé de zedún niki mozlum Rohingya ókkol ar endilla musolman ókkol asé de duk fadde itaralla buliyóre hon torika loiyóre hána finar modot ókkol gorí faribó, inor babote yó mocora ókkol goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar Rohingyar zin niki ICJ court or mazé case soler, yíanor babote yó hotábattára hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar hínor mazé European Union or torfottúno héndilla modot gorédde yíanore dahá za. Ar zin niki Bormar mazé ehón hálot ókkol soler, inor zoriya military ek part, public ek part, endilla mazé military ye decor anare control goríbolla buliyóre kucíc goilleyó public ókkolor átiyaror zibá niki saf asé, ibáre bordac gorí no fari, beca beci town ókkol, beca beci state ókkol hárai fela foijjé. Ehón Naypyidaw gán asé, ar uikká beca diya zaga ókkolor mazé beca beci lorai ókkol soler. Ar héndilla military ttún átiyar dóijje de party ókkole kobza gorí felaiyé de town ar Sakeng zedún niki asé, inore wafes loibolla buliyóre military torfottún arekbar operation cúru goríbolla zibá niki senior general Min Aung Hlaing asé, itar torfottún order diyé hoódde yíanor yó dahá za. Kintu héndilla military council e meçittú zaiyóre horai no faribó de yíanolla buliyóre, ottún filin loi zai beca beci zaga ókkolor mazé hámla goríbar entezam híbare aró lagatar solai no fare fán. Duniya thíyar torfottún zibá niki filingor tel ókkol asé, jet fuel ziín niki asé, iínoré besa bon goríbolla, hás goríyoré ziín niki Fransor filingor mal ókkol asé, iínoré estemal goríyoré pablik ókkolor uore hámla gorér buli hoiyóre Justice for Myanmar torfóttun endilla riport niyalaiyé de híba mutabek zana giyé. Ar becadiya Arkanor mazé ziín niki Mog bagiye hámla ókkol gorér, iín becadiya Indiyar odda Cinar mal loiyóre hámla ókkol gorér, ziínor mazé Ruáingga ókkol beca beci zulum ottasari mazé asé. Ar Ruáingga koumoré Arkanottún saf goríbar moksod loiyóre Mog bagiye endilla lorai mazé laimmé, fúañti fúañti military council e taráre diyóre zargói. Ruáingga koumoré yar age military council e maittó, ar Mog bagiye fúañti tákito, ehón cúde Mog bagiye Ruáingga koumoré alok gorí zulum gorédde híinot duniyar torfóttun action no loiyóre nizam mari sai táikke Ruáingga ókkol morat asé, háiti loiti beca beci duk far. Ar héndilla Bangladecor mazé zibá uggúa niki fanir zoriya 45 lak foijjonto Bangladeci báiyain duk toklifor mazé asé, gór sára bari sára ói giyé goi, itarar yó duniya thíyar mazé asé de Ruáingga híin odda, Bangladecor mazé asé de refugee mazé asé de Ruáingga, itarar torfóttun mili zuliyóre kessú emergency modot ókkol loiyóre Bangladeci báiyaindor hañsé modot goittó giyé de héndilla dahá giyé. Aró héndilla beca beci Ruáingga báiyain ziíne niki difaror, onora dibarlla mouka no fo, ossú zodi onorattún héndilla modot goittó mone hoó de gile, zentará báiyainde héçe zaiyóre direct modot ókkol gorér, ar kemottún ejazot loiyóre zai modot gorér de ítarar hañsé, zentará mojbur ókkol óiye, zentará zorurotmon óiye, ítarar hañsé modot híinoré dibolla buliyóre hár ekzone Allar waste beggúne kucíc goríba buli acá gorír. Ar hítara ekkale añára Ruáingga maa boinaindóre longi nái, ar hoor nái, ar héndilla zohóm óiye, hána nái, faní nái de, héndilla thaimor mazé Ruáingga koumor jan basaiyé, onorá yó faró de gile nize hoó de héttun e hottó no hái óile añárar báiyaindóre, hás gorí óileyó musolman báiyainde hísabe onorá hár mikkattú zeddúr faró héddúr modot goríba buli acá gorír. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.